Ladang makan juo. Marantau Pakanbaru onde lai ado. Bialah beda, oi nak bapangaian da jisek, nan pokok sayang da dalam oi samo rato, samo rato, air tolong tinggalkan. Dari Ada Jai, masih kito papanjangkan lagu nan iko dulu. Kalau nan Ibu PWS, iyo lai datang pado malam kini ko, lah sato pulo manyumbang malam kini. Tapi nan untuak Apak PWS, iyo sato lo Apak papanjang, bialah USA sajo mambayiakan. Terima kasih lah Pak USA mambayia takon. Nah, lagu kito panjang baliak. Ai dek PWS, ai lai nyo pulang nan kanduang, bakandak lagu Neli Bu samalam ko. Bia USA Medan jai mampapanjangnyo. Siang lai dapek Medan ka denai rintangan kanduang, malam jo siang ka baiyo, ka baiyo, Medan jarintang jo ape sajo. Oke, tadi saja. Ah, dari Dajai. Bako ndak ado tadanga suaro Apak PWS ko. Surang marando Ibu PWS ko kini ko ndak. Di apaknyo ndak ado tadanga. Oh, pada men. Kalau Apak PWS Jawa Tengah, nan pasiannyo lah dulu. Kini ombak sajo nan tadanga deh. Aku ni ka muko ko, ah, ombak nyo gitu. Ah, pasiannyo dulu tadanga. Lah, kita baca. Oh, ah, tunggu dulu. Ada Jai. Pada Jai. Oh, Dapen, kalau ombaknyo dulu, pasiannyo belakangan, ah, itu sumpah kematian namonyo tu, Dapen. Cepetan dah, Cek Guru. Hop, tapi dah. Yo, kalau ombak di balakang, pasiannyo lah dulu, ka damen painyo tu mah. Jadi, sajo tu katuan namonyo damen tu. Oh. Dari Ketua PWS Jawa Tengah. Nan pasiannyo lah masuak rekening. Nan ombaknyo, ombak Tanjuang Cino kini lai. Jadi, bagalombang ka muko, atau ombak sajo tu. Oh, ada men. Dek Damen kan iyo bantuak itu pulo Damen. Kalau ado Ketua PWS Jawa Tengah malam kini ko di siko, kancang Damen ka muko. Ibarat urang mamotong manggas kancang, tu ndak marin tagak ajo Damen. Oh, apa dah, Jai? Ah, dari Dajai, bapasan pulo ka Damen. Kalau main rekening-rekening tu, Damen, itu sifatnyo pribadi, kon. Ah, kito main di kampuang secara umum kini, kon. Bialah masuak di kantong awak, walaupun saketek. Jadi Damen pitih apak sudah pokoknyo. Oke, saudara pendengar, manjelang kito lihat kata dari Ibu PWS sudah iko. Pantui-pantui dek Pak Guru kini Damen nan kanduang, lain caro guraunyo samalam ko. Acok ka muko dek duduak dakek katua malam ko. Kok lai kayo Damen, iko sanak den nan kanduang. ai, kok bansaik haram dajai ka disaponyo, ka disaponyo, ragu bana den dinyo. Oh, dari Pak Guru, bapasan pulo ka Damen. Lah sakian lamo pulo Damen di tanah abang ko Damen, tuahnyo lai gadang tadanga. Tapi dek ado Pak PWS malam kini, kalau lai namo ka muko, salalu salamo ko Damen, lah tigo luak urang nan tahu, baso Damen ko lah bautang jilbab ka nan dendak kasadonyo. Hop. Ah, bautang jilbab ka anak dendang. Satiok ditagih dek anak dendang, bajanjikan tiok sabanta. Kalau lah dietong-etong dek dendang, lah 10 kodi sabagini. Haji Sek. Pasal untuak PWS. Damen ko jadi suruah jo pulang, yang buek malu nyo kampuang ni. Ah, dari Haji Sek bapasan pulo ka PWS, nan Damen ko jan disuruah jo pulang ka kampuang, buek malu nyo di kampuang ko kan. Aku bagurau lah, talingo sajo dibawa. Hanyo mangamek-ngamek sajo bantuak itu, kalau lai ado ka muko, baru ka muko. Aku nak mangamek sajo. Oh, dari Damen. Oh, Ji Sek. Jaman tu itu bana lah, awak kan sakampuang tu. Di Tanah Abang mangko pulang buliah corona ka batang ko mah. Sadiah lah, Damen. Ah, dari Maitam, kalau jo Damen ko ka dikatokan, ibarat itiak sakandang, sakandang lai sabaun indak, agak siang di Damen surang ko. Ah, dari Pak Guru. Hasan. Eh, San. Ah. Apa kok isep? Apa kok Ah, ko untuak Ketua PWS Sungayang ko, tolong pasankan bana ka Damen ko, utang sakian lamo, utang jilbab ka anak dendang, tolong bayialah. Kalau ndak ado pitih Damen, asalang ka ketua ka dulu, malu awak. Di Sungayang, mari dapat di. Cuman cari muko dengan lami, namonyo tu. Op, jan paminan. Di rumah. Untung lai corona, corona mati lu lah, men. Dari Rojang Pamenan, bapasan pulo ka Damen. Untuang lai sadang corona tu, Damen ko pulang. Kok indak corona, alah mati Damen ko. Lah tuka badan jo bareh. Iyo, mintakan sakali Damen. Damen. Kito liek lagu ka lain ni. Ditigakan ka lagu nan iko di Pentapulan Lengkok Palembang. Barikuik kandak dari Ibu PWS Jawa Tengah, jo Damen Pulo Sairian, 30 ton, lagu bakandakan Kacancang Kambiang. Di lagu nan iko kito papanjang, salamat bagurau samalam suntuak kapado dunsanak basamo. Langsuang dipapanjang dari Desta Mudo, kandak Ibu PWS, lagu Cancang Kambiang ko, adiak ipar naiak dulu. Adiak ipar Desta Mudo ko adiak ipar Pak Guru ko? Adiak Desta Mudo adalah adiak ipar Guru, cek. Ada lesben. Oi, oi alai, oi alai, kalua sakali nangko nan bapandang, indak ka mati, ka tak ka mati, kasuah muko nan bagadang, di tanah data batanam bawah, rasuni jadi sinan talang, nan lampai nan kaduang, oi. Oi alai, oi alai, bajoak sakali nangko nan bapandang, indak ka jadi, ka tak ka jadi, lain sajo dilarang. Urang nan banyak bajalan jauah, lah kito di rantau nian, di lansuang nan kaduang, oi. Oi alai, oi alai, kakak ipa, cubolah danga ibu PWS lai bakato, kacang-kacang kambiang, dimintaknyo baganti kambiang, pakai tangan ko indak, katokan indak aja nak dinanti, lamo-lamo dek Damen ai, kakak ipa ambo jandonyo. Ai, bamulo asa mangko tajadi, malatui gunuang tarang. sabalah jadi, ujuang Lampung sabalah jadi, pucuak dawai tu lah merah, bakauni nan kanduang oi. Oh alah, oh alah, mulo ka rusak dalam ati ko dikana. Maso nan lampau ka mambulek, batin manangih bia suruik, awak salang kapado mambuek, ati boluko ati, batambah parah bia bagarak, ado nan kanduang punyo urang, nan tananti burita oi. Oh alah, oh alah. Dari Bapak PWS Jawa Tengah, sairiang jo Ibu malam kini ko, dipapanjang lagu Kacancang Kambiang, Damen manyampaikan pasan sajo. Titian aia pulo nan aso. Lagu kito panjang. Agi buleh. Langkah Betawi. Dari Pesta Betawi, dipapanjangkan lagu nan iko, bapasan pulo ka Damen. Kalau dicaliak pado malam kini ko Damen, sarami ko urang di siko, Damen nan paliang bahagia nampak di Pesta Betawi. Sabab kan baa baitu, dapek bataduah di bawah kayu gadang. Ako dapek sataruihnyo bataduah di bawah kayu gadang lah. Nan salamo ko lai bataduah juo, tapi di bawah kayu nan indak badaun. Tapaso manuang tu Damen salamo ko. Yo, nampak lewat pulo dulu dari Gaek Tangka. Ucapan salamat bagurasa malam suntuak. Salam kapado saluruah dunsanak kami nan tibo. Indak basibak jo basisiah, indak bainggo jo bapateh. Salam dari Gaek Tangka. Di lagu Basa-basa Bata, nan dulu kito dulukan, insya Allah pinta buliah. Lagu kito papanjang. Badamen. Kato bajawek dari Damen, bapasan ka Mastan Batawi. Kalau nan Damen ko ka dikatokan ko Mastan Batawi, walaupun matuak iko di PWS Jateng masuak, di Jakarta masuak, kalau Mastan Batawi kan sagalo indak ka masuak. Pak Guru? Kalau Damen dah tahu Islam Betawi. Inyo memang kayu gadang, bos Tanah Abang. Cuma, inyo pek guru, tak pakai diam nyo. Inyo manahan. Asal Damen ketahui, kalau Mastan Batawi, nan Damen ko kan yo bos Tanah Abang ko. Tapi kalau di tampek paguruan, tapaso manahan diri. Kalau acok ka muko, dituntuik dek nan utang jilbab nan lah 10 kodi tu. Tapaso manahan diri Damen ko. Dari Pak Guru. Naiak Amelia Cimel ko baliak. Mandanga pantun Amelia sabanta ko, masuak aia talingo Mair mandangakan baulang pantun. Tapi sairang pantun ulang, nan duo buah jari tolong mainkan pulo. Lagi ya. Ka Mair papanjangnyo ka Mair. Kami batanyo lai mahasiswa Samarayo THR lai ko ado juo dek Mair. Ai alai, ai alai. Ya, dari anggota apa, Jai? Kalau nan pedal ko, iyo lamak pulo goyang. Ah, sudah tu pasan pulo ka Darmin sabanta ko dek kotak. Lah bau-bau sabanta dek Darmin iyo pulo nan kotaknyo nak. Nan isinyo ndak baso Darmin. Sakik apit. Lah lagu kito panjang. Kotak sajo baso itu. Jadi, panjang istilah, manjalang dilihat lagu ka nan lain. Karena ada ketua panitia sudah ikut. Oi, oi, alai, oi, alai, rancak baruaknyo, pucuak ubi tumbuahnyo, di tapi pagar diam-diam, Sutan Pamen bantuak karuo, kapala kasara korantang, kaco arah di kuek, katangan lamak makan, basamo-samo dek Darmin, oi, oi, alai, oi, alai, buah nasib, kudo bending kunyelu, tarong palung dek badan ko, badanyo badan to balanjuik, ko juo dek badan mati, ka bacarai arompan, samo jo bending samo luluah, kaduo-duo lah kaduo, oi, oi, alai, oi, alai. Oh, dari Darmin, nampak di USA tu. Kalau di Darmin, indak sekedar batarimo sajo kotak, ajo pitih manarimo kotak. Indak batua lantak sadakah sajo. Ajo pitih manarimo kotak, itu pasan dari Darmin. Hop, Bapak Jai. Baa kok jo pitih? Panitia bajua tadi. Ah, batanyo pulo, Pak Jai. Baa kok jo pitih nah? Dek panitia bajua ka Darmin tadi. Sabalum kito naiakkan kandak dari USA, ko kandak dari ketua, bana, ketua panitia, Pak Joni, lagu bakandakan Rilakan Nan Tamakan cek dulu. Dari ketua bana bakandak, sudah itu kito naiakkan kandak USA. Dia yang pulang. Iyo, Mak Caniago ngoyak. Efek Mira, efek Mira. Endang lah, Jan. Ah, ba, Jisek. Batanyo ba kandak endang nomor 3. Batanyo kandak endang nomor 3 ko. Lah pernah diagiah janji dek Darmin lah. Nan dijanjian apo alun? Lah pernah ko diagiah janji nan dijanjikan dek Darmin ko, apo alun? Tolong jawek jujur. Haji Sek batanyo jujur pulo, jan duduak jaweknyo. Ah, tadi Betam. Alun. Alun. Ah, dari Betam, mulai anak dendang dari Solok sampai ka Batusangka, taruih ka Payokumbuah, babelok ka Bukittinggi, dijanjian dek Darmin jilbab kasado. Tapi sekedar janji sampai kini. Alah, kok. Alun sadonyo. Alun sadonyo. Perwakilan tu ado tigo orang. Jan bajanji jo. Apa dah, men? Iyo, nan kamari kini, nan alun, nan alah, nan kamari dah. Ah, nan jaleh deh, Haji Sek. Nan kamari batigo kini ko nan alun, nan ndak kamari ko alah dah kira dah, men. Sungayang. Banyak nan manarimo ndak kamari. Ah, nan banyak nan manarimo ndak kamari, nan kamari ko nan ndak manarimo lah. Hop, Betam. Janjian Darmin janji duto sajo. Janjian Darmin ko janji duto sajo kasado tu. Aku iyo lah ado nak dendang nan manarimo, tapi sia namo nan lah manarimo tu. Dari Pak Guru? Masuk SMS dari Jakarta. Yang dibayia di Darminnyo Irma Junita nasi ramas sabungkuih. Nan jilbab, sampai kini. Masuk SMS dari Jakarta, sabanta ko, Irma Junita kan kebetulan di Jakarta ko. Nan dibayiakan dek Darmin nasi ramas sabungkuih, tapi nan pera pulo nan 10.000, nan jilbab iyo dak ado bagini lah. Salah. Sandi Sungayang nah. Ado gi laman di tanah. Sia Ijal. Pak Guru. Masuk SMS di Jakarta. Baso Damen ni mambawa Junita ko jo oto Alfa. Tapi CK21 tu punyo Damen. Masuk SMS dari Jakarta sabanta ko baliak. Kalau pai mambali jilbab untuak Irma Junita tu, jo oto Alphard pai. Itu kecek Damen. Rupo CK21 nan bawa oto tu. Nah, Damen jadi sokar sajo. Makan kue lu, Damen. Makan kue lu. Cerita. Mainkan organ, Damen. Alah, minta. Maitam. Damen ko atas saboleh, saboleh tangan tu. Dari Maitam, kalau Damen ko ka dikatokan, maotanyo 11 kato-kato, 10,5 dudonyo tu. Nah, satangah lai hampo lo. Akak. Lapeh kabelnyo. Ni nak tacabuik lakang tu. Dia nak main dulu kabel, Damen. Ilang sajo. Damen batangan sajo, basamo rumah. Berita, berita, ni anyang berita. Yo, nyumbang lah ka Samudo, suara berita. Puang, di mana posisi Puang? Lama tak jumpa. Dah, dah. Udah tukang foto, salah Cok Raun dah. Cok Raun. Amak, amak. Nanya ke pangeran tu. Nanya ke pangeran tu. Cik. Oi, alah, maaf lahir batin. Aduh. Nomor rekening ado? Ado. Nomor rekening. Ya, nama mana ketua BWS? Awak dak tahu, tagak lah buko. Tagak, dah. Perwakilan apa? Perwakilan. Ah, di mana tahu? Nama lah ketua BWS tu. Bukan lah tahu. Kalau nak bayar, dak, Damen jadi, gua malam ni pulang, tak? Ya, udah, dah jago menyumbang lah, jak pulang. Ye, ye. Mana PN lu ada, men? Ada member ketua PWS duduk kemari awak. Ah, ini lah sana. Yang mana? Kopi deh, dah, yang mana tu? Lah, lai, lai duit, teh. Mati lek, Bos. Ah, buliah, dah lama, Pontian. Angah, maaf lahir batin, Ngah. Kuat basah, Ngah. Ndak panunjuak langik, kuat basah, Ngah. Ini dia request lah. Hei, boleh jemput si Hana muat. Hei. Dok. Dok. Godok. Cari, cari. Matai dah. Tadi dah sago. Tadanga di balakang sabanta ko Damen. Iyo banyak utang jilbab Damen ka anak dendang Damen. Bayialah Damen, malu awak. Sampai ka balakang tadanga Damen bautang ko Damen. Oh, Mbak Intan. Tadi barisiaknyo, sudah padi, sudah padi tu. Bukannyo utang ndak babayia, babisiak damen ka den Intan cako. Mandoa jolah, untuang-untuang pulang padi bisuak di boneh nak dimancik padi awak bayia utang. Tunggu pulang padi dulu, baru bayia utang suak. Tadi bapanjang. Santano kok karam, sansaro di badan, rilakanlah nan tamakan, ondeh kanduang on. Santano kok karam, sansaro di badan, rilakanlah nan tamakan, mandeh kanduang on. Suasana. Ko permintaan dari Ketua PWS Jawa Tengah. 30 di Puli agak sanabu. Ko Ketua PWS bana nan bakandak. Tolong buliah. Dari Pak Guru. Dari Pak Guru, bapasan pulo ka tukang nendang, walaupun batigo nan ado di siko kini, tukalah lirik jo, jan rilakan nan tamakan, rilakanlah utang damen ka tukang nendang. Ibo awak jo damen, tunggu padi ka basabik ko dimancik do padi jo beko. Dari Ketua PWS, tolong, buliah naiak ka salabu. Selamat datang rombongan Paguron Kumango nan baru tibo. Silakan marapek. Lacon Haji Mimi. Lacon Haji Mimi, di situ lah. Oh, Haji Mimi. Lacon rombongan dari Kumango. Dari rombongan Paguron Kumango, dipapanjang lagu Rilakan Nan Tamakan. Salamat baguron samalam suntuak kapado dunsanak nan basamo nan lai tibo. Salam kasadonyo. Lagu kito papanjang. Oi, andeh. Oi, apa, Pak Guru? Nak lansai utang tu, cubo badoa buliah itu, itu. Sabuikan namo damen tu saketek dulu buliah, buliah nak lansai utang tu. Nak lansai utang damen tu. Sabuikan, dia buliah.